Arrestado el dos persona, mujer y hombre ali na Barangay Labuan alas 12 pasada ayer tarde. Esta después que reclama kanila el dos ma establecimiento del gasolina na lugar, keta kubra kanila extortion money y un saco de arroz cada mes. Tao sa pasugod el sospechado con el uniforme del PNP Regional Public Safety Battalion 9 y presenta el PK ID del PNP. Mientras el mujer, tausa también uniforme del soldado. Kanila puede conocer como kana Joel Toribio, 36 la edad, y el mujer, amo si Esterlita Salcedo, ambos residente del Isabela City, Basilan. Asigon con el Station Commander del Police Station 10 na Labuan, Chief Inspector Raymond Sanson. Taalega el mga suspetsaw que sila miyembros del Philippine National Police alina Recom 9, encargado na permit and license para el quarrying. Asigun kun Sanson, no hay cosa grupo konektado el 2, pero tiene también asigun caso estos mga suspetsaw na basilan. Keta prikura pa sila sabi. Detenido ahora el dos mga suspetsaw na Police Station 10 y esperanzao enfrenta con el corte este día. Albert Luna, Dateline Zamboanga.